Ti Apo nagbiro jay langit, awan pulos ti uray maysa, agbalin kangatuan sakripisyo, amang subut ken manglapsut daytoy biag ko. Nusan laeng jay bantay nga kalbaryo, nusan laeng jay krus nga kayo, nusan laeng tay agnagan ti Jesus. Tuy kararuak na pukaw ultimo, yamanek nagtulnog nagsagaba, lupay kunana ama saan kuma, di namet binilin angheles na, dito'y imak paruten yu daytoy lansa, nusan laeng jay bantay nga kalbaryo, nusan laeng jay krus nga kayo, nusan laeng tay agnagan ti Jesus. Tuy kararuak na pukaw ultimo, nusan laeng jay bantay nga kalbaryo, nusan laeng jay krus nga kayo, nusan laeng tay agnagan ti Jesus. Tuy kararuak na pukaw ultimo, nusan laeng jay bantay nga kalbaryo, nusan laeng jay krus nga kayo, nusan laeng tay agnagan ti Jesus. Tuy kararuak na pukaw ultimo, tuy kararuak na pukaw ultimo, tuy kararuak na pukaw ultimo,